borok no ma thi hai abone ulo kai tor bai sundanai mai saka जों हा खामानि नम्बर isa जों imano ke isa ko masalahnya joto borok wasle ma pinai borok sa siya bukhang ma pinai ya jibon to konai wasle joto ma pinai ye yo ya abo जों o संसार हमरे संसार खाइमे के जों ऐसा बाजार हाय ऐसा नाताव हाय नगराय हाय जों सासे जों मा pinai जों नगराय गाय बायनो नगराय नगराय जानफ्राव मा थांनाय बाजार थां बायनो बाजार थां जों फुलखौ हस सासाबारखौ मायासै नगराव मा फैनाय अबायनो जों कायतो बासनाय रजाखा नों संसाराव थांथ'नि बांगै जामु नंगुरि गावनि बांगै बरावबाय गावनि बांगै बपुजानि बांगै सासे हले कातर हाय बनो ना हफिनाय हाबनो अरा जों पास करंबो बसायंबो तेबो बनि लांमानो जों थांनाया जे बनि समं बसि नाय जे अरा जे संसार संगै काहा समं थांके बकाहा नामासनाय हाया समं थांके बहाया नामासनाय अब तेबो रिस्क समिया बनि उपरसि आं तेबो mo bos semaya aku pukul bos semaya brahman dok itu pas orang tu bos semaya ani ব্যক্তিগত ang magang nai ang semaya tangkai ang hayang senai kalau terima pura hayang senai tangkai tahan yang senai apa sih ini mungkin jeng dokter no bos sampai lagi kalau semua pinai makin baik upam kalau nak kita bayar dia holang sih koi matang sai matang dekalai oh hai ai mọi người đừng mất tí này đâu dạ có thể sẽ chạm